Bonjour les amis Facebook, bonjour l'île Maurice. Content de vous retrouver aujourd'hui, nou mardi le 17 mars 2024. Alor, delibéreman, mo pa finn intervenir pou la fête de l'indépendance et les 32 ans de la fête de la République de Maurice, pou la sinp e bonn rezon ki mo ti pe anvi ki tou dimoun apresie sa moman la e dizer le tou e pou nou kapav analize, hein, sennman, seki finn pase, seki finn fer, seki pa finn fer, seki finn pase, seki pa finn pase. Donk, 7 zour apre, me vwala. Hein? Me vwala pou, dizon, remet les choses dans leur perspective e fer tou bann Morisien reflesi, hein? Parski se passe des choses dans ce putain de pays ki vreman, hein, ki nou bizin reflesi, sirtou an set ane elektoral. Alor, pou la fête de l'indépendance de Maurice, les, koman, 56 ans, le gouvernement a invité la présidente de l'Inde comme invité d'honneur. Alor, tou koumans apartir de la. Hein? Tou koumans apartir de la, e li ti arive lavey ou lavanvey, lavey, a laeropor, e akeyi par enn delegasion morisienn. Alor, la delegasion morisienn, letan mo pe get sa dan televizion, se konpoze d'enn sel konpozant de la popilasion morisienn. Alor ki a longer de lane, nou tann Premie Minis ek bann manm so gouvernman e vinn gangarize ki nou enn pei pliriel, miltikiltirel, e tou seki zot kone, zot abitie tande. Letan nou get le tarmac laeropor, il y avait, à l'exception de, ankor, Xavier-Luc Duval ki ti laba, hein, e reprezantan le lider de lopozision, e la quasi-totalité venait d'une seule communauté de Maurice. Alor, vinn poz lakestion, kot nou drapo kat kouler? Lil Moris kat kouler. Alor, mo fer referans a sa sante de Abain, ki a ete revizite e rearanze pou lokazion, e nou pei kat kouler. Letan nou get seki inn arive dan laeropor, on ne peut pas dire qu'il y avait les quatre couleurs locales qu'on aurait pu être fier de. De, D-E. Hein? Me, a linvers, nou finn gagn drwa a la prezans de kaziman enn sel kominote ou le de kominote qu'on connaît. Mo inpe stomake par sa. Mo pa trouv enn mo kreol Moris pou definir stomake, me se pa ase for. Mo pa trouv enn mo ase for pou dir sa. Alor, sortan de laeropor, la présidente de la République de l'Inde a été rendre visite au président de Maurice, hein, à Réduit. Et la télévision a montré dans le salon la même communauté. Et probablement le deuxième qui fait partie de la Constitution. Je parle de communauté religieuse. Une absence totale des autres communautés. Mo dir, be, ena enn zafer pa pe tourn ron la. Mem le vice-président de la République, j'ai pas vu, à ma décharge, mo prezant mo eskiz si mo pa'nn trouv li, e dan sa larive de la présidente de l'Inde à Réduit. Alor, où étaient les quatre couleurs mauriciennes? Le fameux kat kouler, hein, ki Abain sante la. Alor, la vinn konfirm mwa ki ena kelke soz de move ki pe deroule. Alafin, alapre, e mo krwar li ti al rann vizit Liniversite de Moris e Liniversite de Teknolozi, lakamera de la MBC finn vinn montre nou ki Liniversite de Maurice e Liniversite de Teknolozi, lasistans ete konpoze ke d'une seule communauté. Bon, mo pa tenir kikenn responsab si lezot kominote pa al liniversite pou al etidie, me sa devre deklanse kelke soz chez les responsables, ne serait-ce qu'à l'université, et qui ont les moyens de faire des études pour savoir pourquoi on a ce problème-là. Et lasistans ete monokrom. Pa ti ena kat kouler. Liniversite Teknolozi, parey. Alor, la, mo koumans trakase. Hein? Sortan de la, finn al rann vizit, finn al rekeyir lor Samadi. Get enn tipe sa bann, sa traze la, sa parkour la, lor Samadi a Pamplemousses, Ramgoolam e Jugnauth, right? Donk, laba osi, pratikman qu'une seule communauté. Où étaient les quatre couleurs à Samadi? Eski se enn landrwa kot selman enn sel kominote ki bizin ale kan lor Samadi? Pa kone. Non? E apre, nou finn gagn drwa a enn dezene ofer par la prezidant de l'Inde a Balaclava, Pointe-aux-Piments, ankor enn lotel par la. Hein? E letan kamera montre lasistans ki ti invite a tab pou dezene, il n'y avait que ça. Hein? E dan la Konstitision de Maurice, pou la reprezantativite o parlman, inn pran prekosion pou fer enn sistem best loser, zisteman pou ke les quatre couleurs soient représentées. Se vre ki dan la Konstitision pa dir tel kouler, tel kominote, tel kouler, tel kominote, me nou, apre 56 an, nou tou kone de kwa on parl. Donk, laba osi, hein, ena apepre 30, 40% de la population n'était pas représentée dans ce banquet. Hein? Epi finalman, inn al aterir Grand Bassin, right? Kot la prezidant de l'Inde vinn anonse ki l'Inde va finanse un religious hub à Grand Bassin. Se mem pa nou gouvernman, mem pa nou premie minis, mem pa, pa kone mwa, enn parti morisienn ki inn vinn anons sa, se mem pa dan enn diskour o parlman, se la prezidant de l'Inde ki li pou vinn finans enn hub, religious hub à Grand Bassin. Mais ce qui n'a pas été dit, est-ce que c'est un Hindu religion hub? Ça veut dire qu'il n'y aura qu'une seule religion qui sera là-bas. D'ailleurs, je me demande pourquoi ce sera un religious hub si les autres religions pas représentées. Mais on n'a pas le détail de tout ça. On va attendre et suivre. Donc, l'Inde va venir financer un religious hub à Grand Bassin. Est-ce qu'on aura un deuxième tombeau Père Laval là-bas pour les catholiques? Pa kone. Eski nou pou ena enn moske laba, inpe kouma zot finn konstrir a Abu Dhabi? Eski nou pou gagn enn tanp de la kominote indou kouma Ayodhya? Hein? Eski nou pou ena enn Montmartre, enn, mo pa kone mwa, enn Notre-Dame comme il y a à Paris ou Lourdes, laba osi, donk, ce sera enn multi-religieuse hub. Ou bien ce sera enn sel hub pou enn sel relizion. Hein? Alors, quand on arrive là, on est en train de se poser les questions, hein? Ki nou ti pe fete laniverser de lindepandans de Maurice. D'ailleurs, mo met zot o defi ki trouv dan tou sa la quelque chose qui a trait à Maurice, l'anniversaire de l'indépendance de Maurice. Hein? Oh, l'impression qu'on avait, c'est que on est en train de réciter, right, tout ce que l'Inde a pu donner à Maurice, e a pu soutenir kom proze, donk enn rekapitilasion de tou, li fer letour, la realizasion de proze ke Lenn a fer a Moris. Me ou ete laniverser de lindepandans de Moris dan tou sa? Eski sete sa? Donk, kan nou fet nou lindepandans, se le realizasion de Lenn a Moris. E demin, si nou invit enn lot invite, ki nou pou montre li? Selman le mize de lesklavaz, laba, a Port-Louis, le mize interkontinantal de lesklavaz, pa ena nanye pou montre li. Si se sa le protokol, si se sa ce qu'on appelle l'accueil, hein, sa. Si prezidan angle vini, si, mo pa kone mwa, premie minis angle, prezidan Lafrans, ou enn prezidan afrikin, me ki nou pou montre li? Eski sete fe expre? Mo fini pa krwar. Parski li pa kapav enn erer ki'nn arive. Enpe, kouma dir, misie Meteo inn mal fer soz, bannla finn fer enn move protokol, bann move invite, dan bann move selebrasion, dan bann move plas. Letan ou azoute, ou get the trend. Se sa. Abe, kouma nou kapav vinn ariv la? Et que faisaient les best losers de la population générale qui ont été élus pour représenter ce segment de la population? Zot mem pena enn santi zot ena enn dignite, ki lefet ki zot finn eli kom reprezantan de best loser au Parlement et qu'ils ont le devoir, même l'obligation d'être là, pour que ce soit représentatif, même si on n'a absolument rien à foutre de les voir. D'ailleurs, on n'a rien à foutre de voir le reste aussi. Hein? Kot nou pe ale? Et la cerise sur le gâteau. Hier ou avant-hier, hein, on a eu droit à une vidéo venant du Canada et qui a passé à la télévision, et kot lanbasader de Maurice au Canada, d'ailleurs, mo pa ti mem kone si pa ti existe, hein, e inn donn enn resepsion à l'occasion de l'anniversaire de l'indépendance de Maurice. E lorski kamera montre lasistans, ki nou trouve? Aapravasi Gat. Ki'nn arive la Kanada osi? Mo kone ki ena enn mas de la kominote sino-morisienn o Kanada. Mo kone ena enn bel grap de la kominote kreol o Kanada. Me kot zot ti ete? On a poussé le bouchon si loin que, pour l'occasion, on a dansé une musique du Bhojpuri Boys. Qu'est-ce que ça veut dire tout ça? C'est qu'on est en train d'effacer toute une section de la population où on veut infiltrer, pas infiltrer, inculquer et inoculer dans le cerveau d'une section de la population ki Moris ena zis zot, pena leres. Pa vo lapenn montre leres, comme dirait Anirudh Jugnauth, pis ar zot. Les autres devraient réfléchir. À force d'inoculer, goutte par goutte, le monochrome de l'île Maurice, enn sel kouler. Abe, dousman, dousman, tout la popilasion pou fini par aksepte sa. Alors que c'est pas le cas. Et ça pourrait même dégénérer dans un sentiment anti-Lenn à Maurice. Et demain, probablement, Lenn pou trouv li dan enn sitiasion kouma li trouv li dan Maldiv, kot bann-la inn fout zot deor. Qu'est-ce qu'on est en train de faire 56 ans après l'indépendance? Donk, a linteryer de Moris, dan tou le protokol, dan tou bann zistwar, enn sel kominote. Nou ariv dan Kanada, kot zot finn ale sipozeman pou progrese, laba zot pe viv an tribi parey. Pi la diaspora, va falwar reflesir. Hein? Ki nou pe fer? Ki nou pe montre, ki nou pe demontre? Hein? Alor, apre sa, nou gagn laprezidant ki finn al MDI. Quelle est la raison? Parski Mahatma Gandhi, donk, inn al lastasion de metro, epi inn al dan lekol la, right? E dan so diskour, li fer mansion repetitivman de Overseas Citizen of India a Maurice, le lien kiltirel, et cetera. Repetitivman, pe remet sa mem. Right? Eski tout lapopilasion ena sa lien kiltirel la avek Lenn, oubien k'enn sel parti? Wi. Pa bizin dir zot inn fer mansion de Lenn, metro, me ki nou fer, nou fet laniverser Moris, oubien nou fet Lapravasigat, oubien kelke soz de sanblab? Ki pe arive dan nou pei? Eski le 4 a 14, right? E sa bann dimoun la pa trouve ki ena enn kiksoz ki pa pe tourn ron, e ki si sa kontigne, nou pou viv tre mal dan se pei la? E fode pa krwar ki les minorités vont se courber, vont se plier, e sa kapav remet ankor enn sitiasion de 99, de 67, afors de fer sa, ki pe arive? What will be next? Hein? E mo'nn trouve dan Déjeuner offert, ou sipa ki kote zot ti ete, e y avait même le gratin de la Cour suprême. Eski parski gouvernman indien finn finans le nouveau bâtiment de la Cour suprême, fallait-il pour autant que les juges soient présents, y compris chef juge, dan enn aktivite parey, e ki arive demin si enn sitwayin desid pou poursuiv Lenn, pou remet an kestion sertenn soz? Abe, ou al manz so manze, kouma pou kapav, pou pa pou ena enn konfli dintere, pa pou ena enn sitiasion anbarasant? Pou pa kone, mo pe dimande. Kot nou pe ale? An set ane elektoral, lot franz de lapopilasion ki n'était pas dans aucun protocole, dans aucune cérémonie, dans aucune chose, andeor Sann Mars, kot ti bizin sant sa sante Abe la, inn gagn detrwa, right? Abe, la, se lot franz de lapopilasion bizin reflesi. Hein? Nou pa kapav kontigne al vot enn bann dimoun ki sipoze reprezant nou e ki eliminn nou de la fas de la kart di pei. Ou met enn rido, kasiet nou tou. E on n'a pas entendu enn sel parti de lopozision. Dayer, zot tou finn disparet, zot an vakans, pie dan lo, money in the pocket, right? Pa pe tann zot pou trouv zot vini lasemenn prosenn, kouma dir, bann gran, gran defanser de la liberte a Moris, du mauricianisme, de l'île Maurice quatre couleurs, ler fer linvanter, enn fer fout. Parski se Lenn. Eski nou pou bizin al redimann zot reprezant nou? Oubien nou pou bizin dimann zot, be pran stand lor la pou nou kone kot zot ete, zot ek zot parti. Me kan ou get lakonpozision de zot parti, tout lezopozision, ki nou trouve? Enn replik de seki nou trouve a larive de la prezidant de Lenn a Moris. Pran lemem, on rekomans. Quel avenir pou lezot? Eski vremem nou tou bizin bes sime ale, kouma an 76, ti al Lostrali? Mintnan, eski y avait des réceptions en Australie pour la diaspora mauricienne qui est en Australie? Est-ce qu'il y avait des réceptions en Angleterre? Est-ce qu'il y avait des réceptions dans d'autres endroits au Canada? Est-ce qu'il y avait des réceptions à Paris ou en France? an Belzik. Me kifer pa finn ena? Eski laresepsion Kanada ete finanse par Leta atraver son anbasader, oubien sete enn lorganizasion prive, et cetera? Ah ben, tou sa demann a et eklersi. Alor, on demann la diaspora de reflesir. Si zot pa kapav, bez sa bann Morisien la. Ki zot isi, ki zot deor, mem kouyonad. Alor atann. Que tous les Mauriciens qui ne se sont pas retrouvés dans les fêtes de l'indépendance et dans tout ce qui a été organisé par l'État, hein, réfléchissent avant de voter. Mo ti dir zot sa. Gaëtan Duval avait probablement raison. E ki nou pou retrouv nou sa lane elektoral la dan lamem sitiasion qu'en 68. Réfléchissez, les Mauriciens. Faites des commentaires décents, dépourvus de communalisme et de l'attaque raciale, et cetera. Me partaz lavideo pou ki sa osi gagn difikilte ar zot. Pa partaze pou mo plezir, partaze pou ki tou dimoun kapav gagn enn matier a refleksion. Fichtre va. Pour que le plus grand nombre de vos amis, de vos parents puissent aller réfléchir. Kot pe amenn nou? Kisannla ki pe remork nou pou atas nou ar Lenn? Eski enn bon zafer? Alor ki Lenn dan so pei, dimoun pe kreve, pe viv dan lapovrete lapli absoli. Partaz lavideo. Bonne fin de week-end à tout le monde. Bonne fin de semaine à tout le monde.